Dobar dan! Danas ću snimak snimiti o imenu Slavko, koje me je jedan od vas zatražio da snimim. Ime Slavko je staro srpsko, narodno i domaće ime, koje dolazi od korijena slav, slaviti, biti slavan, proslaviti se, i nastavka ko, udarati. Kada se to dvoje spoji, udara slavom. Znači, izvorno značenje ovoga imena je neko ko je jako slavan, ko toliko udara sa svojom slavom da drugima ispoljava tu slavu i pokazuje je. To je izvorno značenje imena Slavko. Hvala, do sljedećeg snimka. S Bogom!